La harumwa majumba mbali na mbali. Kweli, kwezi madhwamana wa matangazo harumwa ze réseaux sociaux. Kwezi, Madame la présidente de Centre d'imagerie Said Swami, Mungu namrehemu, namlaze pema, Docteur Said Swami. Kwezi, Madame la représentante de l'hôpital El Maarouf. Messieurs les représentants du Rotary Club qui devraient être là, et la direction de la sécurité civile. Pourquoi je les nomme ? Parce que ensemble, nous préparons et nous allons ensemble aller vers les communautés et mobiliser des fonds pour la CCF. Donc, apvo mimi, yo bahati nirengao, nimwambieni ndjo mwema harumwa ye mahafali yahatru yanu leo. Wananya wahe ACCF, warenga utukufu hawo, wadje waribuwe shirasmi ye mwezi wa uhashirisha wa Octobre Rose. Owadjuhu wahangu wa École Française ikao ngwadjao wadje wadunge, hama nde ma journaliste walo pvanu, yeze ombo rasmi wahatru. Ho utukufu wahanyu, ngarimwambiaoni ndjo mwema, na uomba Mungu hama ndeli mkoufanya heni saya, kaya omwezi unu wa octobre, mtsirirentsi, mrudunge hangao, ha barnamaji hatru, ridjo mnikani karikimizi pvanu. Ngamdungo fursa inu, niridje ilingoni mbapvi, nimvumbulie ne shama shahatru, ngapvo wandru wa nyumeni pvanu watsoshidjuwa. E shama shahatru ACCF, shinu shama shadja rashitunga rangu 2017. Yakahandza yadjulize wandru kaya watsike Mkomori, e mahala yaliyo tsidjodjuwa uwade unu, ili yadjihifadhwi haraka, hadjo handza wananya watsanganyihe nao, ili rihashirishe harumwa entsi kamili, ili wandru watrawe harumwa uwade unu. E shama shinu ngisho Ngazidja, ngisho Mwali, ngisho Ndzuwani, na hata Maore ngasina wandru wahatru walo iho. Ngamdjo redjei idungeni mbapvi, nambe eze ndrongoo sisi radhumani yarifanye harumwa zibwana zahatru zinu. E handani ndo uhashirisha, ndo uona Mkomori ni mahala yaliyo, ra mdrumshe ra mdrumume, parce que unu uwade kao wo mdziro, eka usiha mwanamshe, apvo e famille kamili, wotsoka wawade. Ha psychologiquement, heze problème zahe maesha, zahe mdzadze ikao nguwanono uwade, ukao ngandzo wandru wamsaidie. Ridjambia ukaya ngandzo handani, handani, mndru alawe matso antsi. Eka mndru ngena uwade unu, uwade tsi aibu. Mndru yasubutu yawambe, uka ngapvo walona diabète wotsohamba, ngapvo walona tension wotsohamba, pourquoi mndru ulona cancer, kana hwamba, na ye ngudjo pvona, eka djumana kabula. Donc sisi madhumani yahatru ndo uhashirisha. Heni mndru yaliyo Mkomori, yadjuwe ko uwade unu nguwo, wo uzihirisha. Eza pvili, ndo ushinda nihashirishe sirikali. Ako uwade unu ye sirikali, hama ukwatsudjuwa, hama ukwauvumbua. Baishe ngauna barnamaji ya zaheze mbwade zitso umbia, parce que unu kaumbia, sha ukwado uvumbua mahala. Sisi, shama shahatru, ridunge sirikali hata wadjuka unu uwade, warenge ze dhwamana zahawo, ili weni mwade mahala yaliyo, yadjuka ngapvo barnamaji idjo mwangalia. Sisi, madhumani yahatru harumwa sirikali, ndo uwambia pvwake barnamaji ya uwana no uwade unu. Eba no uwade unu, e sirikali mdhumani ya mfanya ndrongoo hindri, wo ndo udjo utsongeza sisi wandru wa shama, riwadunge ramba zinu kamdjafanya, zinu kamdjafanya. Kapvatsi. Rangu mwaha juzi, rangu mwaha ratunge shama shinu, ba hata riwatsanganya, re sirikali, re majumba ya daula, riwambia ze ndrongoo zinu, hata pvaha kazitsi. Na pvo iyo, eka ngizo, ndo wadjo hundra msaada, wawanenuo, ze mammographie zinu, zidofanyiwa ne sirikali, eni mndru ulo mwade, yadjuwe mahala yadjo kahenda. kapvatsi. Sisi ridjambia ukaya, e hazi ridjo ufanya, eka mndru hafanya mammographie, inu radio he mabele, haono ka ngena ndrongoo, ngaridjo humdunga. Hata yahundru mahala walole dalao. Reka rende harumwa ze biro, harumwa e sirikali yahundru évacuation sanitaire, sisi ridjitoleya, ka ze ndrongoo izo ngaridjo ufanya. Hata si umwambia ka ngapvo mahala ko mndru saidia mapesa, wende wasaidiwa, alhamdulillahi rabbil alamina, ze dossier warinika, rishindi rihundre mapesa, wanikiwa. Sisi ngasi tayari heni mndru wandzo wade unu rohe, rifanye hazi ndasi naye. Donc, ACCF kwatsina goba, ridi ridjarambia ukaya, ngarandzao risaidie heni mndru, eka ngazina ntsida, yadjoka na besoin nasi, ili yasahilishe, yahundre udzihiro harumwa wade wahao. Izo ndizo yao nde madhumaniyo yahatru rakanayo omwandoni. Ama mwando ndo mwandoni, haukaya zanu ngazindro zibadilika. Ridja rangu mwaha, randise shama shinu, Octobre Rose inu, si unadi ilili unamba hindru yarisaidie. Epvanu ngusa radio rifanye. Eza handani ndo urisaidia, rifanye ze radio zahe mabele. Eza pvili ndo urisaidia, rende ho midjini, rambie wandru ko wade unu nguo, neni uho, ulona mabele yahe yabadiliha, yahundre e duktera, ili yadjo hundra dalao haraka. Rangu mwaha randisa, 2017, hata leo, amdjo amba ha shizungu, amdjo uswamihi ntsidjo danganya, rifanya mammographie, rifanya 2133 mammographie. Rifanya, oui. Harumwa eze mammographie izo rafanya, bahi harumwa funvu djana, funvu mengo mine na ntrunda mengo mili na mbili, ACCF ndo walipva. Rilipvi en tout, rangu randisa, 17 569 800 francs comoriens. Ili ntsidjo ndo amba kaya, epvanu mapesa ndrongo ni kwani ndo fanya. Rien que mwaha djana, ridépenser presque 6 700 000 ya mammographie. Parce que pvahanu mndru andzo afanye mammographie, ngutso mwendao ni ACCF. Na pvanu sisi mapesa yahatru, ndo usaidia watsona ze ntsida. Erishindi rifanya zinu hasibabu hindri? Hasibabu nde majumba wakubali wasise ze bei, haukaya kalo andza rangalie bei ya mammographie, 37 500. Na mwone mwana mndru tsu mwade, yamba yatowe zi fukare na madjana matsanu, ende yafanye radio, na heka nge mwade, yuka ndziro. Saidi Swamihi, Mngu namrehemu, nde wa handani, yarikubalia ukaya ngudjo sisa, yarifanye 17 500, ngarimbeshelea marahaba, ba haramini, rangu wakati randisa, ungana naye hata leo. Docteur Kader Mzouani, haka handisa, hadorisaidia, hasisi zihwi zine, sha unu mwaha, haripara, harambia ka ngudjo fanya zahwi ziraru. L'hôpital El Maarouf, wawo watsobuwa, warambia kaya ngwadjo fanye bei zihwi ziraru. Ngariwabesheleao marahaba, ye jitihadi yahawo, no pvo wasubuti, wapvuwa ye bei, ili wasahilishe Wakomori, wahundre dzihiro, na usaidia eshama shahatru. Ewa, amdjo, harumwa octobre yinu tsena, ma gynécologue, iko ngamdjo wavumbua, wo urisaidia ze consultation. Aka ngamdjo ukaya pvanu ka mndru ngondo afanye mammographie, yo na maha. Ikao maha yawo ya déterminewa ne OMS. Eka ngapvo motro, ikao nge nasi, nguhoziwa. Hau ya hanu ngaona libele lahe likao. Hau nge na famille wakana, yakana uwade hama ndiwo. Wo ilazimu yadje yadotunda. Bahe ma gynécologue yahatru Komori, wo urisaidia, si upveho wandru, eka wapvire wahatru ndo wafanya ye mammographie bure. Donc, unu mwaha, rihundru consultation 150, ikao heni mwana wandzo afanye échographie yatsutime maha, ye hudja hariono biro hatru, rimnika bon, hende hafanye mammographie. Ngariwashukuriyao, Docteur Nailati wa Fumbuni, ngamshukuriyo Docteur Sumaiha Moroni, ngamshukuriyo Docteur Rahia Mitsudje. Bravo, Rahia. Apvo apvaha ngamdjo henda neonese, apvaha yinu wakati unu ngasi handara. Ezi hazi rafanya hata leo, pvanu si tsifanya hazi octobre rose bahi. Sha undru wakati riko uhashirisha, undru wakati riko uhashirisha hakuwo wanadamu he kanseri yahe mabele, sha pvanu sisi ramba kashi nshama sha uhashirisha kanseri yahe mdrumshe. Apvo ndele bele, nele dzayo. Omaha, wakati riyo unu, rirumia 23 millions 714 mille. Eya urifanya. Yawo rende harumwa ye Ngazidja kamili, e Ndzuwani kamili, ne Mwali kamili, rihashirisha wandru. Wandru 4592, ngwadjuwao e shama shahatru, ngwadjuwao e kanseri yahe mabele, yahe ledzawo. Ngari remercier haku, haku, haku OMS, haukaya edi yatsonga e shama shahatru, shifanyao hazi heni usiku, hata idje ihundre octobre rose. E hazi ACCF wako ifanya, ndo fikiri département yo ministère de la santé, amdjo subuti nizambe. Parce que tous les jours, ngarifanyao hazi, heni usiku, wawade ngwadjo riono, heni saya ngari téléphone wao, wala wandru walo wawade, watsaho wende waone duktera, wandzo wabahiziwa, wandzo wasaidiwa. Ngariwapveshelao marahaba, dawo ndo watsonga, rende harumwa ze ntsanantsa, o wandru wadja warikurubiao, watsonge shama shahatru, shilo na nvula. Ngamdjo pveshelea marahaba Docteur Souriante. Docteur Souriante, wo oncologue, wo spécialiste wa cancer, ikao hasomwe hazi, hafanya stage nge isao décembre, sha ye ngwambo kakana udjua hudja kakapvatsi service ya oncologie. Ze mbio rendao pia, tous les jours, ya ACCF pvanu wariona pvanu, ngaritsongo utsaha zitanda, beshi ziraru. Owade wao wadje wahantsiwa, karitsina mahala ratsuhenda, rende El Maarouf, rende Caritas, apvo ngarilindao le djawabu. Iyo hau mwenesa nukaya, zila namwambiani kade ze mission zahatru, kazidjakaza yapvo, sha ngasina za saya rifanyao. Wakati docteur yakaudja hunu, yakaudja harumwa vacances, yakaudja loze, rende rimpara. Rimwambia urisaidie ba ngasina wawade walo malahoni. Owawade wao, kawatsi duktera wangalio, sha ndawo ne ze famille zahao. Rindjio malahoni riwaono, ridjua heli yahao, wandzishiwa scanner na malalao, e ACCF ritowe mapesa rizifanya. Rirumia à peu près 800 000 à 900 000. E mapesa rarumia, yaho wawade wao, ili watsona kabala kwadjatso vuriziwa. Sha ngwaona wandru waangalia wawadungao. Amdjo sisindia. Iyo kedjaka harumwa e madhumaniyo yahatru wakati nakahamba ze mission zahatru radjinika. Sha ridjihundru, uliho, ndo uwade heli utsengeleao, karinamba namdje mfanye ze radio zahe mabele, mfanye analyse yahe ledzao, mwende zanyu. Sha ngariona ukaya, ilazimu rikenda sinao, riwane, namna ridjoshinda. Donc, ze ntsida zahatru riko ukana, si hula ze, fanya ze ordonnance, rende hule malalao, riwapveshe malahoni, riwabali wandru wafanya ze scanner, izo scanner zilo hali ndzima, ikao idjilia à peu près à 80 000. Donc, wade wahatru wanu, wafanya ze scanner, riwanike malalao, grâce à des donateurs. Amdjo vumbwa pvanu Docteur Sarah, pharmacienne wa Café des Écoles, ikao, pharmacie des Écoles, pardon, kwa eka rantsi urisaidia. Ngarimbeshelea marahaba, madeli rabeshelea marahaba, owade wandru wadjina. Ngapvo wade waili, walo malahoni hao. Wao kwadjaka ulazimu wake malahoni hao. Wao waka ulazimu wake lapitali. Wangaliwa ni madocteur. Malheureusement, ngwao muhao na wanu wadzadze hao mababa hao. Na mdjirande compte, kanganyina wade waili, walo grave, kamtsina pvo pulia. Bon, amdjambeza rihundra El Maarouf, Akaya, rikana Mwali wahatru ngamdjuwao rende, wamba kwatsina ndrongo zo mfanyia na mbali mwende zanu. Rimbaliya, remde zatru. Sha, ngatwamba ukaya, e directeur mo l'hôpital, hafanya sanction yahe service rakara mbeha, kontsina mivunguwa, hatriya na numéro ya téléphone, ikao, heni mndru djo ndo lapitali, hafanywa ndrongo atsudjibiwa, ngudjo djuwa umpara, pvahe yaulizwa djoka ufanya. Iyo ngao nkuu, ikao haifanya. Haukaya sisi, karidjalala, rende harumwa ema journaux, rambe zaribuna, hauka hata Mwali waye, hadjuwa kaya katsuangaliwa, habaki ntsu ndraru, kapvatsi mndru amdjiliya mu service yahe. Ngambisho marahaba Izia. Izia, isho shama shilo Farantsa, ikao urisaidia, rangu randisa Octobre Rose, unu mwaha wasaidia owawade, walo ho omalahoni hangu. Hautimizi, ngamdjwamba ukaya, rika ridjinika mission ya prévention, sensibilisation, uhashirisha, na utsengeleya wandru wa sirikali, riwahashirishe pvao, ili warenge ze dhwamana zahao. Na wa prévention, nda inu rifanya oye eze scanner, sha ridja ridjihundru na dhwamana zindrwadjina rilo nizo, ikao ngizo ndziro kiasi. Ngizo ndziro parce que mwade wo, ye hwandza angaliwa heni usiku. Na mwimagine, mndru ulo na mwade wahe, ulo hao, tsona docteur, yandzo mndru adje afanye pansement yahe, yamlipve 100 000 francs par mois. Na ika tsina mba hindru. Haweni sa djo dja mfanye pansement yanike rana djere matsanu. Na pvo kapvatsi mndru, kapvatsi sirikali, kapvatsi mndru. Donc, e ACCF, e conscience yahatru, irambia ukaya eni mbapvi rilo niyo, na riwasaidie, izo ndizo rifanyao. Izo ngarifanyao, hata wakati e lapitali idjo bulwa, e service ya oncologie ibulwa, esa iyo sirikali ngwadjo renga ze dhwamana zahao. Haizo, izo namwambiani pvanu pia. Izo za usongeza watrangazadji wahatru, wadjuwe ukaya cancer ngiyo pvanu. Tsena ngaristaanjabuo parce que heni saya ngarisongo hundra kaza nyumeni. Na pvo ngaridjuwa ukaya, eze ndrongo rambao pvanu, uhashirisha, ridjo handza. Heni usiku, tsi octobre bahi. Wandru wahashirishe wandru ili watsengeleye eze majumba ya ufanya ze mammographie. Haukaya nge onesa ukaya, eka mndru hafanya na kabula hundri haka ngena harumwa mafuvu 198 hundra 99 wo upvona. Ngasina wade wahatru walo pvanu, wapvona. Mnyezi Mngu kadjaleka wapvona. Ngasina wade waili pvanu, wapvono. Na ndo wafanya jitihadi. Eka ni wandru waye pvatrangazi ngamwandzo mwarongoze, ngamdjo enda mwawauzise, mwaone izo wafanya, izo rawafanyia, nyi nde mdjuwao. Donc, hautimizi, ngamdjo pveshelea marahaba, encore une fois, e Rotary Club, ikao wadja watsanganya nasi, ili ritsahe mapesa harumwa entsi yahatru, ili ridje riangalie izo namwambiani pvanu. Ambeshelo marahaba e COSEP, ikao wao ngwarunga uhono harumwa uhashirisho, ikao ngwadjo dungana nasi, rende harumwa emidji, rende rahashirisho wandru. Apvo apvaha ezabaki ndo nika ne programme, na ubuwa shirasmu ye mahafala yahatru. Ye programme nda inu, leo nde conférence de presse, ye mwezi 12, ho Alliance Française de Taïbo, sport. Le 26 octobre, nde soirée de gala yahatru ne Rotary Heritage. Ngaridjomba Mungu, onyi wa matrangazadji mlo pvanu, msubuti mwihabili harumwa zembawa za matrangazo zahanyu, parce que eka mwihabili, wandru wadja, apvo mrisaidia harumwa mapesa ya uhangalia owade wahe cancer. Ya mwisizoni, nde Marche Rose, ridjoka uifanya e mwezi 2 ya novembre, ha ubaya e mahafali yahatru. Apvo ngamumbesheleoni marahaba, Na womba mkaza ndrongoo za ramba pvanu, ngamdjo zitangaza harumwa ze mbao za matangaza za hanu. Na uremercier hususwan ye Heritage, ikao rangu esiku rahimise shama shinu, hata ridje ihundre leo. Tous les jours, apvo ntsu exagérer, heni saya randzo rionane, heni saya randzo ripare wandru, heni saya wandzo rione, wori huleni wangu. Apvo ngo mimi ndjo handza mwareme kosi, wabeshere marahaba. Apvo sitimizi ngamnikeo ye mwana hangu ya mfanyeni ye discours ha luha ya Shimanga. Mesdames et messieurs les représentants de la presse et des institutions de communication, Madame la représentante du Centre d'imagerie SIM, Docteur Setsouane, Mesdames et messieurs les représentants du Centre hospitalier national El Maarouf, Monsieur le représentant du Rotary, Monsieur le représentant de la direction de la sécurité civile, chers membres de la CCF, honorable assistance, merci. Mesdames et messieurs, assalamu alaikum. Permettez-moi tout d'abord de vous souhaiter à toutes et à tous la bienvenue pour cette conférence de presse qui marque, comme à l'accoutumée, le lancement officiel de notre campagne Octobre Rose. Nous vous remercions d'avoir répondu présent à notre invitation. Nous sommes réunis aujourd'hui pour la sixième édition de la campagne de sensibilisation au dépistage précoce du cancer du sein. Le cancer du sein est le plus fréquent chez la femme et la principale cause de mortalité par cancer. Pourtant, détecté à un stade précoce, il peut être guéri dans plus de 9 cas sur 10. Depuis 2019, nous battons le pavé pour améliorer les connaissances de la population et des femmes en particulier sur les facteurs de risque et sur l'importance du dépistage précoce des cancers du sein et du col de l'utérus. Et quel chemin parcouru depuis 2019 ! Nous pouvons aujourd'hui observer que le tabou sur le cancer du sein se lève davantage. Des réflexes d'information et consultation face à un changement au niveau du sein se font sentir. Le dépistage entre dans les habitudes, notamment durant Octobre Rose. Et les sollicitations des malades se multiplient de jour en jour. En 6 ans, nous avons enregistré sur les trois îles 2133 mammographies, dont 1050 sont pris en charge par la CCF, ce qui représente 40,22 % des examens réalisés pour un montant total de 17 569 800 francs. À cela, la CCF s'est aussi mobilisée pour assurer le suivi de certains malades pour leur ébassane dans le cadre de la convention sanitaire entre les îles Comores et l'île Maurice. Il s'agit non seulement de l'appui aux démarches administratives, mais aussi, selon nos moyens, d'un appui financier. Depuis l'année dernière, nous avons pu aider pour trois billets aller-retour Moroni-Île Maurice. Une aide pour le séjour à trois patientes pour un montant de 800 000 francs comoriens. Et le paiement des ordonnances pour trois malades après leur retour de soins de l'extérieur. Cependant, la CCF est confrontée à une difficulté majeure. Cela fait bientôt 2 ans que l'association a accompagné une malade pour l'obtention de l'EVASSAN, pour la prise en charge des soins des malades et l'application effective de la convention sanitaire. Pour rappel, les objectifs de la CCF reposent sur la sensibilisation. L'appui aux malades ne rentre normalement pas dans nos prérogatives, mais nous ne pouvons pas fermer les yeux et rester insensibles face à la détresse des familles touchées qui n'ont pas les moyens de se prendre en charge et qui ne savent pas vers qui se tourner. C'est la raison pour laquelle nous avons également sollicité le docteur Maoulida Sourianti, oncologue résidente à l'île de la Réunion, lors de son dernier passage aux Comores pour des consultations réalisées à l'hôpital El Maarouf et à domicile pour certaines patientes. Au total, 11 patientes ont été examinées et la CCF a pris en charge les frais de leurs examens médicaux et l'achat des médicaments. Docteur Sourianti continue d'assurer leur suivi à distance. Nous tenons à saluer ici son accompagnement et son dévouement durant toute cette période. Mesdames et messieurs, nous nous réjouissons de la construction du CHU à El Maarouf. Mais en attendant son fonctionnement, nous réitérons nos appels aux autorités nationales. Pour renforcer la convention sanitaire avec l'île Maurice et prospecter d'autres solutions dans d'autres pays amis. Trouver des solutions pour la prise en charge des malades ayant besoin de soins palliatifs. Il est inadmissible que ces derniers, dont le plus souvent vivent en situation de précarité, soient livrés à eux-mêmes au moment où elles devraient se trouver en milieu hospitalier. Nous voudrions saisir cette occasion pour remercier tous les partenaires, aussi bien institutionnels que privés, pour les nombreux appuis multiformes dont l'association a pu bénéficier et qui ont permis à l'ACCF de pouvoir accompagner certains de ces malades dans leur parcours de soins. Nous lançons aussi un appel à la solidarité de tous, pouvoirs publics, entreprises, associations et citoyens, à participer activement à la campagne Octobre Rose. Chaque geste compte, que ce soit en participant aux activités, en diffusant des messages de sensibilisation ou en contribuant financièrement à la campagne. Comme on dit, seul on va vite, mais ensemble on va plus loin. Nous voudrions aussi profiter de l'occasion pour remercier l'OMS qui a permis à l'ACCF, durant deux années consécutives, 2022 et 2023, de mener des activités de prévention au cancer du sein, du col de l'utérus et la formation de nos bénévoles sur les trois îles pour un montant total de 23 714 000 francs comoriens. Plusieurs résultats sont enregistrés, entre autres la réalisation de 123 causeries éducatives dans différentes localités qui ont touché 4592 personnes, hommes et femmes. Mesdames et messieurs, parmi les contraintes auxquelles l'ACCF a été confrontée cette année, c'est la difficulté d'avoir un local adéquat permettant de recevoir nos adhérents, mais aussi les malades qui ont parfois besoin d'échanger dans la confidentialité. La faculté des sciences, qui nous a octroyé une pièce jusqu'ici dans ses locaux, n'est plus en mesure de nous accueillir. C'est donc avec un très grand soulagement que nous avons reçu l'appui du directeur général de la sécurité civile, colonel Abdallah Soilihi Rafik, qui a pris en compte nos doléances et va nous octroyer un lieu adéquat à nos besoins au sein de la DGSC. Nous tenons donc à le remercier ainsi qu'à l'ensemble de ses équipes qui vont par ailleurs nous accompagner cette année dans notre campagne de sensibilisation à travers les trois îles. Mesdames et messieurs, pour cette édition 2024, la campagne sera couverte par des activités suivantes. Du 1er octobre au 2 novembre, nos équipes de bénévoles iront à la rencontre de la population pour la sensibilisation au dépistage précoce. Une pré-campagne s'est déjà tenue depuis la semaine dernière dans le Mbadjini. Le samedi 12 octobre sera la journée sport, où une séance de taïbo aura lieu à l'Alliance française. Nous remercions l'Alliance française de nous mettre à disposition chaque année son plateau sportif. Le samedi 26 octobre, nous vous inviterons à une soirée gala, parrainée par le Rotary Club. Nous voudrions saisir cette occasion pour remercier le Rotary Club qui a manifesté très tôt cette année son intérêt à nous accompagner durant cette campagne. Comme à l'accoutumée, nous clôturons notre campagne par une belle marche rose le samedi 2 novembre. Nous voudrions également remercier nos trois centres d'imagerie qui ont bien voulu appliquer des tarifs réduits cette année encore pour permettre au plus grand nombre de se faire dépister à Anjouan et en Grande Comore du 5 octobre au 5 novembre. Cette année, les tarifs seront les suivants. 15 000 francs à El Maarouf et à la polyclinique du docteur Kader à Mutsamudu, 17 500 au centre d'imagerie médicale du docteur Said Soilihi. Nous déplorons l'absence d'un centre d'imagerie à Mohéli. Les habitants de cette île devront donc se déplacer à Moroni ou à Mutsamudu pour effectuer leur examen. L'ACCF, qui a des antennes dans chaque île, pourrait contribuer à la mammographie selon les moyens qu'elle aura pu réunir. Et pour clore ce mot d'ouverture et vous passer la parole, je saisis cette occasion pour remercier les bénévoles de l'ACCF pour leur engagement sans faille dans cette lutte, malgré qu'ils cumulent leur vie professionnelle, personnelle et les obligations sociales et familiales. Merci encore de votre présence. La parole est à vous, mesdames et messieurs de la presse. Avant ya mnikani e parole, tsikahandza ni applaudisse e président wa Rotary Club, ikao warenge initiative ya ufanya e soirée de gala, uka e recette wadjo ihundra, wadjo saidia e shama shahatru. Ben, nous avons deux représentantes, nous sommes gâtés cette année. Nous avons le président et Madame Farhat, qui est une membre très active et ex-membre du bureau de l'année passée. Merci à vous deux. Merci, Rotary Club. Tout le plaisir est pour nous de vous accueillir sur ce plateau. Merci. Après avoir eu les deux interventions, nous allons passer à la session questions-réponses. Si vous avez des interventions à faire, des questions à poser, vous êtes les bienvenus. Assalamu alaikum. Suleiman Ibrahim, Al Komoria, Radio Jabal FM et Jabal Vision des Comores. Ngamina masuala mayili, hau ntsudjuwa nambe contribution. Madame hazonesa pvala ya uka wafanya hayina za ufanya, sha ye sirikali kwatsushinda wadjiimpliquer harumwa ye, ya ushinda wamsaidie. Zonesa pvala, eka ntsudjitromper, le 2 novembre, nganyina marche en fikiri. Handani djuwe philosophie ikao, na lazima mwibaliye. Harumwa ye marche hanyu iliye wala muhemba pvi, ye mana, hayina wakati wakoka marche, mbu sante ka, ye madhwamana wo, zo wadisa mbapvi wakati. Tsana idjuwe philosophie hindri ikao lazima mwibaliye siku iyo, ili washinde waelewe ka pvanu ngamfanyao hazi, ikao walazimu waifanye, mwirenge ngamfanyao. Le suala la pvili, uzonesa apvo tsena harumwa ye sensibilisation, mpaka mwezi hama nda unu, ikao na uwade uwo, kotsudja hayina mwezi hama nda unu, sha uwade uko laha. Donc, uzonesa pvanu ka uzonesa pvo ka la semaine dernière, ndjiya Mbadjini, mkafusha tsikana ndjuwe, namnadje tsena, lazimu mtwaliye, ya ushinda muhundre. Reka ndasi watrangazadji, reka mahalani, ya udoshinda, wandru wadodjuwa, ya ukana pvanu nge lazimu wandru wende wadodjitunda, wadjuwe, eka pvanu mndru ngena, hau katsina, ani, consultation, sha tsi mpaka ribaki hata le période inu, ili eka itsoka ntsi au courant yahe ze nomba idjo kiri. Assalamu alaikum. Ni Kamal Said, journal Al Fajr. Mi ngamina ma question mararu, kandza nidjuwe. Harumwa ye discours ya shizungu yapvo, wonesa mbapvi ze difficultés ikao ndo mwaziparisa, minhum nde ze local, ya ukaya kamsina local na izo. Sha tsika handza nidjuwe. Eba harumwa izo mwazifumbua, eba kapvatsi difficultés zasa tsena. Ani, juste nde local na, au ngapvo zasa tsena. Ka ngapvo udjoshinda uri énumérer, mbapvi be shwa mbili ndraru, udjuwe. Eza pvili tsika handza nidjuwe. Ukaya ntsuona représentant wahe ministère pvanu, uka ntsudjitromper. Tsi nde secrétaire, tsi hata mba mndru wahe ministère de la santé. Kapvatsi ulo pvanu. Eba sha tsongeza hindru ini, napvo ngamdjo ukaya, ndrongoo hama nda zinu zahusu e swiha, zinu kazidjepva ye ministère, kandza nidjuwe zadjiri ndrini, mwambia, kamdja wambie, kamwambia, kwadjadja, eza bari watsuhudja, ye udhuri watsu wa hindrini. Eza raru, tsika handza nidjuwe, ukaya, qu'est-ce qui est particulier unu mwaha par rapport neze éditions zapvira? Mana inu sixième édition, tsika handza nidjuwe, e particularité iliyo hindrini, ye ngamizeo unu mwaha, sur quoi, par rapport neze éditions zapvira. Voilà. Bonjour, donc j'ai une question pour Madame la Présidente. Le mois d'octobre est connu pour être le mois contre la lutte du cancer du sein. Donc j'aimerais savoir pourquoi Octobre Rose. Assalamu alaikum. Sasa mdjomba pia sunda okaya, oh, Turquie, 5 sur 5 Fumbuni Média. Mdjomba okaya, rangu 2017 ma. Bonjour. On a parfois tendance à entendre dans les villages que les femmes se plaignent. Uwese ridjibu masuala ya urandzi nge riavance, rirenge masuala ya saya. Ama ukaya, he ni mvudo pvanu wahe ya CCF, ngudjo udjibu ye masuala. Mimi ngamdjo andisa, sha ngamdjo humfeniziza. Hauka ye shama shinu tsi ndami mi tsi sha ndami nani mndru ye mutaalamu, ho mahala yakantsi harumwa ye shama shinu. Eza handani ngamdjo répondre harumwa philosophie yahe marche. Pvanu ye marche rose, ramba yo nde namna pvibayao. Sha, si urenge bahati iyo, ridja pvo ministère de la Santé, ridja riwambiya izo rifikiriyo, izo rafanya, izo riwalindo nizo. Iyo nde moment fort yahe marche yahatru, ya handani. E ya pvili, o wakati ripvirao, rilo en rose. Pvanu, wade, ndutsodona mwiso mwi, sha mwade wo upvona. Donc, sisi, si udjibiwa pvo rafanya mwezi wa kamili, rasensibiliser o wandru wadjuwao, rarudi tsena, rahundra ze moyens, idjo ka utsongeza risaidie wandru. Donc, pvanu Octobre Rose, fermeture, iyo nde namna radjo shinda rifanye, wakaya, e ouverture lelo, wandru pia ngwazidjuwao, wakati riko ubaya, wandru pia ngwazidjuwao. Ngwadjo udjuwa kabla, eze mammographie, zizilwa. Ye bei, namna iko kaya. Bei she kaya, wo urisaidia, watsu wahi wahenda, wo uwarenga, sha pvala, eka wao warengwa harumwa wo ufanya ntsu ndraru ntsu nne, sha ye pvirapvo, apvo nidjo kahenda ngudjo lipva ye bei kawaida harumwa ze service. Ntsudjuwa ka, ewa. E ya pvili, mbese kudja kaishiya ndo izo nahamba. Ukaya pvanu Octobre Rose, untsi ndo mwezi wa sensibilisation bahi. Sha rangu pvanu, hata Octobre Rose idjao, si ufanya hazi. Ngamdjo redjeyi izo nakana hamba, bapvo seye mdjakana liwano. Ehe, kamdjaka mwelewano, parce que pvanu ramba rifanywa msaada ne OMS. E OMS, yo barnamaji sisi rakaniyo ndasi nao, kado mbili. Rifanywa mwaha wa handani, wadjibiwa, warudi warinika o mwaha wa pvili. O wakati uwo, rende harumwa emidji, rifanya monano, mahadisi yahatru, ndasi na wandru washe, harumwa midji 123. Apvo, yo question ndjo udjibu, e mdjuhu hangu, ya uzisa ukaya, comment on fait pour les petits villages ? Ben, les petits villages, heureusement, on a le soutien de l'OMS qui nous permet de faire des tournées et des causeries. Qu'est-ce que c'est qu'une causerie ? Une causerie, c'est une rencontre de la CCF avec le corps médical et paramédical et avec un certain nombre de femmes. On leur explique ce que c'est le cancer du sein, la prévention et la conduite à tenir. Et on est allé dans presque tous les villages au niveau des trois îles indépendantes. J'espère que j'ai répondu à ta question. Izo natsushindi natimizi, ngamdjo nika mbo, ndzandjeze mbapvi, hauka mbese ngambo natsushindi na. Yo des questions handani. Et ya pvili, des contraintes. Des contraintes et siège na autres difficultés. Et ces autres difficultés, izo zindji, izo siramba, za handani, lazima tsomwambia ukaya kapvatsi service ya oncologie, kapvatsi doktera wa oncologie, kapvatsi barnamaji yahe sirikali, kapvatsi difficulté mdjumwa apvo, sirikali kaitsina barnamaji ya wanana waliwa ye cancer. Pvanu sisi ritsodjitolea ma volontaire, rifanye ndrongoo ikao, uhadjui ho raha kwadjazipanga. Iyo, hein? Ngariombao l'hôpital ya Nyumeni, ike izo kweli, ye service ya oncologie ngedjoka, parce que iyo tsi nyangu. Iyo rionana ne directeur ya El Maarouf, harambia ukaya, ngandzo ma oncologue, ngandzo ma pharmacien, ngandzo ma spécialiste, des infirmiers spécialistes, ngandzao des sages-femmes spécialisées en soins oncologiques. Ehe, izo ndrongoo izo pia iyo ngandzo randise rangu apvaha, hata wakati wadjoka uformewa, wandru wao pia wakaye, wake disponible. Donc izo mbwana, ikao sisi ngarisiwanao, wakariono kama ministère de la Santé, wasi uhamba apvi, pvatsu si uwadisa, tsena si uwadisa nvu. Ili hindri, ili mahutadjio yahatru yao, yahundre djawabu mufid, mwade ulo ne cancer. Yambwa yende yafanye mammographie, hama nde ze ntsi zilo usoni, wandru tsi wenda wafanya bure, e sirikali ndo wakolipva. Eka nge mwade, yende yaone e ma gynéco. Sha ngamwona ukaya shama, ngwawenda waono ma gynécologue, ikao ngwaona ezi hazi zahao zo lapitali, ngwarongoa wakati wahao wa ufanya privé, wa warengo wade wahatru. Yede mana kaya hasontsi pia nani remercier Docteur Rahia. Remercier Docteur Naila. Na Docteur Soumaïla, parce que wana mara djitolea, wangalie. Heni mdrumshe, ili yatsikane uwade wahe cancer gynécologique. Apvo amdjonika wangu wadjibu ya saya. La journaliste de l'École française a demandé pourquoi octobre. En fait, octobre, c'est un mouvement mondial, le mois d'octobre, en fait. Depuis 1985, aux États-Unis, est né le mouvement Octobre Rose. Et donc, s'en est suivi en France en 1994, dans d'autres pays. Je connais pas toutes les dates, mais voilà. Donc, pourquoi octobre ? Octobre Rose, ben, on a suivi, je pense que les gens ont suivi par rapport aux États-Unis qui ont commencé. Et donc, c'est devenu un mouvement mondial. Voilà pourquoi octobre. Et aussi, les difficultés, Madame la Présidente en a parlé, mais il y a aussi, il y a des malades qui sont à un stade avancé. Ils ont besoin de soins palliatifs. Soins palliatifs, c'est dans un centre hospitalier, pas à la maison. Dans des conditions, mais incroyables, de précarité, que je sais même pas comment l'exprimer. Donc, déjà, si au moins les autorités publiques essayaient de nous aider juste pour déjà un soin palliatif, ne serait-ce que ça, deux ou trois lits, comme elle l'a dit, Madame la Présidente, ça nous aiderait beaucoup pour les malades qui malheureusement sont dans un stade avancé et n'ont pas les moyens ou de, voilà, de se prendre en charge. Voilà. Monsieur Madjidou Koufa, salam alaikum. Mais je voulais compléter la question, pourquoi rose ? Parce que la couleur rose, c'est surtout au niveau des cancers gynécologiques. Mais il y a aussi le cancer pulmonaire, il y a le cancer de la prostate, il y a le cancer de l'estomac. Et tous ces cancers, on donne une couleur à ces sortes de cancers. Donc il y a la couleur bleu, vert, ainsi de suite. Donc rose, c'est uniquement au niveau du cancer gynécologique. Après, je voulais compléter aussi au niveau de la marche. Je pense qu'il y avait un monsieur qui avait posé la question. Les slogans, ha, uli wakawitsa, hamfikiri, ukandza compléter, harumwa marche yahatru slogan fanyao. Ntsudjua, hau, ba, hau. Ah, donc je pense que Madame Sarah a tout complété, a tout dit, a tout expliqué. Parce que sinon, moi, je voulais rajouter qu'au niveau de la marche, on a aussi des slogans pour appeler aussi la population à faire du cancer du sein une maladie qui n'est pas grave, qu'une fois le cancer développé à temps, on peut guérir. Donc, nous, on incite la population à se faire dépister à temps. Il y a ça. Une fois arrivé aussi au niveau du ministère de la Santé, on les fait réveiller aussi. On a nos messages qu'on fait passer à tout ce monde qui se trouvent dans le gouvernement pour qu'ils les accompagnent. Parce que c'est une maladie qui englobe toute la population, hommes et garçons, hommes et femmes. Voilà, c'est tout ce que je voulais compléter. Assalamu alaikum. Mimi tsika utsaha nidjibu le suala la journaliste yaka utsaha yadjuwe, rangu randisa ze activités zahatru, wandru wapvona. Ha bahati mbi karina ushinda rihunike chiffre, parce que hama ne Madame la Présidente yaonesa yapvo, pvanu harumwa ye masiwa yahatru kapvatsi programme de santé dédié à la lutte contre le cancer. Donc, leo, ekaya au niveau yahe palu, udjo shinda uhundre chiffre za wandru wapvona na wahafa, sha au niveau yahe cancer, karina ushinda rihundre chiffre parce que les activités rifanyao, zinu ngarifanyao bénévolement. Donc, karitsina ze moyens financiers ya ushinda ridjuwe wangapvi ndo walolo wade, wangapvi ndo wapvona, karina ushinda rihunike parce que déjà, unu wale ikao avant ya CCF wadjandisa ze activités zao, wandru waudziha, na cancer yo faraha ngodjo garder wewe ne famille yahaho sha, tsi ndrongoo za ukaya zi sana zidjulwa. L'hôpital El Maarouf kapvatsi programme. Donc, kapvatsi moyen za ushinda rihundre chiffre, idjo rambia ka pvanu rikana wawade 10, watsanu wapvono, watsanu wafariki, owendji ngwendo harumwa traitement pvondze, ikao izo traitement, ikao c'est des familles qui accompagnent les malades, sha tsi nde sirikali, wala tsi nde ACC. Voilà, donc, le suala ilo karina ushinda rimnike chiffre exact par rapport à ça. Merci. Voilà, ngapvo mndru ya poser question harumwa ye particularité yahe édition yahatru inu. Octobre Rose, hama ndeheli rahamba, inu ya uhashirisha wandru, ili na kabula wadjitunde. Donc, apvo iyo heni mwezi karina ulemewa. Wanesa namna ya ujisinge mabele, wa dépister ndrongoo, ya wanesa heli ya utunda le bele, ni mbapvi ngwadjo iona, wadje wambe, na uwambia wadjuhe wende wafanye mammographie. Iyo heni octobre sitso hamba, hauka o wade ngo pvanu, ngodjo kaya, ngarandzo rivizie na kabula, iyo ni handani. Sha ye particularité, ramba ulelo ratsuparo zamba, eza ho wawade. Parce que rangu randise mammographie hata idje honde lelo, wala wawade. Rawambia wende, ngwadjo wariono, waribalilia, eze mammographie zao, erifanye. Iyo nde mana kasisi, hadjikuu, ngarambia sirikali ukaya, Allah, Allah, na mbeze mbuwe centre ya oncologie, ba wawade, ngwao malahoni walala, 11 malades en ce moment. Donc, yo, niridise, eni mndru ulo na mdzadze hahe, ilo na maha 45, katsi à l'abri. Donc, karina ulemewa hwamba. Kaya Octobre Rose, sensibilisation, information, na dépistage. Iyo henisa, henisa, ngaridjo zamba. Donc, na collecte de fonds surtout. Na pvanu, ridjilizane Rotary, wowo ndo warenge initiative, wambe ukaya ngarifanyao soirée, e mapesa ridjo hundra yapvo, le fungu le kuu ngalinikao ya CCF. Donc, yo, apvo warambuwa kaze mbwana zahatru, zinu mbwana ikao, kandzo wandru pia watisaidie. C'est particulier, kausha wandru hama nda wadja pvanga wadjo wafanye soirée warenge mapesa warinike. Ne fait ukaya, ngapvo wandru wa Ecosep wadjuha, ngwari accompagner o midjini rende ra sensibiliser wandru. Eka ngiyo possible, wari yauni warinike mahala rikentsi, parce que on est dans la rue. Ngamu imaginer uka rika harumwa ministère de la santé, école de santé, ngaripvesheleyao marahaba e doyen wa faculté de sciences, parce que wele yarinika. Sha wadjamba kaya maha mili miraru, yawo mendji, kairi mwe, mwelezana. Ewa. Malgré hazi mpanda mwana rifanyao, e mapesa riyarumiyao, sha baba. Donc rifungu, rikantsi, ngamdjo pveshela marahaba ya CCF, odjume makartone le gava, rafunga rakantsi, ngasina meza, ngasina ziri, ngizo harumwa e maduka. Karitsina mahala razile. Donc, eka ngamdjo shinda mzambe na mzambe, ili ridje ribikiwa e place. Donc, ngamfikiri ukaya, e ministère de la santé, mana watso pvanu, ngwao pvanu, puisque El Maarouf ngwao pvala, ila inu institution ya ministère de la santé. Sha wo wao, pour le moment, e ministère wa nyumeni ya kantsi, ngudjitsao, Donc, raha pvatsu sisi msoma. Na mtsahe pvanu. Ukadjitsahe pvanu, kari mtsahe pvanu. Moi, je voudrais réagir et revenir sur la question qui a été posée. Attention, la CCF travaille toute l'année, durement, dans des conditions qui ne sont pas faciles, parce qu'on a peu de moyens. Octobre Rose est célébré partout dans le monde, partout dans le monde. C'est une occasion pour nous également d'accentuer nos sensibilisations. C'est-à-dire qu'on fait de la sensibilisation toute l'année, mais elle est accentuée lors d'Octobre Rose. C'était quelque chose que je souhaitais éclaircir et souligner. On fait face à beaucoup, beaucoup, beaucoup d'obstacles. Et malgré ces obstacles, on continue. On continue à se battre pour toutes ces personnes qui nous appellent tous les jours. Tous les jours, la présidente, on a l'impression que, ben, je sais pas, c'est le ministère, c'est l'hôpital, c'est tout à la fois. Chef du service d'oncologie. Tous les jours, elle reçoit des personnes avec des difficultés, des cancers gynécologiques. Mon téléphone, il fait que sonner, pareil. Hier, pareil, une jeune femme de 20 ans qui a un problème au niveau de la poitrine, son sein saigne régulièrement. Au début, j'étais surprise parce que je me disais, mais je suis pas médecin, pourquoi on m'appelle ? Et finalement, on a compris que notre sensibilisation, elle touche les gens. L'objectif, il a été atteint. Il a été atteint. On a réussi à faire libérer la parole et à faire en sorte que les femmes, il n'y a pas que les femmes, hein, le cancer du sein touche également les hommes. Oui. Oui. Les hommes sont touchés également. 1%, mais ils sont touchés. L'année dernière, 500. En France, moi je parle des statistiques en France, hein, 500 hommes ont été touchés par la maladie, par le cancer du sein. Voilà, c'est ça. Donc, tout ça pour dire que toute l'année, la CCF essaye tant bien que mal. Nous n'avons pas les moyens de médiatiser nos actions. Donc on profite d'Octobre Rose qui est célébré partout dans le monde pour accentuer cette sensibilisation. Mais elle est là tout le long de l'année. Il y a pas d'autres questions parce qu'on voudrait passer. D'autres questions ? Assalamu alaikum. Nasra, journaliste wa la Gazette. Tsika utsaha nidjuwe, concernant les évacuations sanitaires vers l'île Maurice. On a appris comme quoi kazitsu fanyishiha hapvaha. Après, tsika utsaha nidjuwe, est-ce que muhundru solution, qu'est-ce qui cloche ? Est-ce que mshindi mrencontrer ministère en question, ili muhundre reprise ya haraka ou pas ? Merci. Ewa, concernant les évacuations sanitaires, e convention ifutwa. Ani ilembeziwa. Parce que ika ulazimu ministère de la Santé wa Maurice na ministère de la Santé wa Komori waonane, ha nuktwa ya lazimu waishiliane, waendjeze hau wapvunguze. Iyo ndeza handani. Sisi, en tant que wandru wa CCF, ngasina wandru wakubaliwa, watsuwahi wahenda. Ngapvo dossier zilo iho, watsu traité. Ngapvo dossier raizile ha nyumeni, parce que e ministère mwaha djana ramba ukaya ifutwa, warambia kaya raba ndrabo. Donc, owade wahatru wafanya, ripveha, ngasina à peu près une quinzaine de dossiers, ra accompagné wawade wazipveha, iko karidja hundra réponse. Mais qu'est-ce qu'on fait maintenant ? Ngapvo wawade kao, c'est urgent. Nous, amtsuambia wa nyumeni, ngawo yadja riona, yandisa ze soins Dar es Salaam, yadja Bushini, Haka rambia rihundrie dalao, dalao dzima, lo ufa 1300 euros, le milligramme. Na wo, c'est en fonction du poids. Donc, il fallait des millions pour acheter ce médicament. Mi tsi wa, tsi wamba kaya nda Maurice, ba iho, e prise en charge irengwa. Entre-temps, hapviro pviro, rimsaidia, parce que rika rihundru, ngapvo ndrongoo lazimu wambeni pvanu sisi, ACCF, harumwa e mashuhuli, hususwa Moroni, rende rambe zama zahatru kaya, ngamtsungo renga zama, mwenika zama, na mrenge shama mnike ACCF, ba wanu wafanyo hazi, wasaidie mdrumshe. Bahi ngapvo rihundru. Parce que je crois qu'on a eu à peu près, ngapvo siku rahundra 1 million. Na ya sana sa, trésorier ngi yapvo kudjo hamba, sha rihundru mapesa destiné aux malades. Donc, mapesa yao, rinika mdru 1000 euros, ola ya rumia ze lapitali pia tsushinda, rimbeha Maurice. Ngapvo ya hadja tsena, ya kane billet, rimnika mapesa habalia pour le séjour. Donc, à peu près, rurumia 800 000, shama shatowa 800 000, apvo karidja saza. Parce que mapesa na rodjena ravugwa pvanu, izo barnamaji za OMS, wadjuwa izo wandzo wafanye. Eze mammographie, ya ori ni kwafanya mammographie, si ufanya. Rimwambia nikaya en tout rurumia 17 millions 600. Bahi, eze ndrongoo za hadja pvaha za pvara, wade watsola mabahala, hau walola malala watsoshinda. Bahi, renge mapesa liwarumilia, wala Maurice waredjeziwa. Parce que pvanu ngapvo Maurice watraitewa, wapvehwa. Wapvehwa sha kapvatsi suivi. Kapvatsi docteur wadungu. Donc, watsongodja waone ACCF, pvatsu, rido para docteur hiya na ila atina. Ani ngatsongo wa déranger, mi msoma za ndrabo, ngapvo mi wapveshe hata minuit, 1 heure du matin, wakati una nafasi, même 23 heures, tsombe ngasina mali fulani fulani rifanye. Ngapvo hata usiku, ripara e COSEP. Ridja rirenge mwade, rikaumbeha El Maarouf, tsikada mi ne trésorier. Jusqu'à minuit, yo kedja karumwa ze programme zahatru. Yo ndrongoo za sirikali, sha, ridja mbia ka hau binadamu, ze ndrongoo izo karina tsodja uzivuri za djao. Yo nde mana nandzo nambe ukaya wa Maurice, apvaha ngwatsongo henda, riwanike mapesa, parce que ramilwa karingo fanya consultation gratuitement. Ye analyse, c'est gratuit. Omwena tsoenda wafanye izo, wadjuwe ukaya wafanya izo wadjidjuwa, bo hata iho mbwe se sirikali ngedjo henda ende ya sayo warengwa. Pvatsina walo hunu, pvanu hazina za malono, pvanu ngapvo mwade ya hundra évacuation sanitaire. Ramnika, ramproposer billet. Sha kadja djudjuwa henda, parce que kadjaka ne mbahindru ya ulipve malala lawo, ne mbahindru lawo. Donc, Maurice, non, kayitsi. Sisi ngara encourager wandru wende. Baishe kayitsi, baiho ngwadunga pvo ze soins zifanywao. Hauka kamdjadjo shinda mwelewe, ka harumwa ntsi ya kamili. Kapvatsi anatomopathologiste harumwa ntsi yahatru. Kapvatsi yakaya hende zahe. Donc, kapvatsi mndru djo fanya biopsie pvanu ya analysewa. Kapvatsi mndru djo fanya frottis pvanu ya analysewa. Pia ngandzo ziwahiziwa. Donc, sisi apvaha, harcèlement djoka ufanya sirikali, ndizo. Opveha Kenya ika 50 000. Leo ndo be Mkomori djo shinda lipve 50 000 ya nani. Juzi, ngapvo gynécologue yanipara hamba kaya, wa sisi ngiyo 25 000. Apvo ngarilindo octobre rose ihise, rione ya udjoka ni parce que pvanu ngasina wandru, liste ya kamili ya wandru walipviwa ne OMS, kadjadjuwa rawafanyia, waka kapvatsi anatomopathologiste. Donc, mihima ngiyo mindji, harumwa entsi, na pvanu pour finir avec les chiffres, heni saya, wandru watsao chiffres, na maoni ya CCF. Parce que kweli, rangu randisa octobre rose hata leo, ngasina ze chiffres zaho wandru wafanya mammographie, ngasina ze chiffres zaho wandru walona cas douteux, ngasina ze chiffres zaho wandru wamihani cancer. Sha izo ilazimu rikentsi nasi neze sirikali wazivalide, yeshi staarabu, wazirenge, sha bo, hama sisi ngarifanya ndrongoo zahatru mbali, wao ngwafanya ndrongoo zahao mbali. Donc, apvo tsi uka ngamwandzo niwareme, sha pvanu ngamwandzo, wo warenge ze dhwamana zahao, warisaidie. Tsi ndo djina, djudjoka ngasina subvention. Parce que vous vous rendez compte, les jeunes bénévoles walo harumwa e ACCF, ritsongo waruma na djo nde hula, djo nde hula, djo nde hula. Bon, yo pia izo ndrongoo za lazimu zirengwa ne sirikali. Sha mimi, ngamdjo remercier wanashama ACCF parce que mashallah, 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 wuna jitihadi. Heni ne mndru ena lifunvu lahe, heni ne mndru ena expertise yahahe. Donc, mi présidente ndo gâtée parce que zindji wandru wafanyao. Marahaba. suala la saya. Question, kapvatsi. Neka kapvatsi suala, apvo apvasa ngaridjo enda na u passer à la signature d'un protocole d'accord entre le Rotary Club de Moroni et la CCF. Après avoir assisté à la signature de protocole d'accord, nous allons donner la parole au président du Rotary pour un mot. Ok, merci. Marahaba mendji. Marahaba, Madame la Présidente, mamambo wa ACCF, journaliste de Wan, ukaya, mabishiliya, ukaya, 2019, wa mabishiliya, 2018, le partenariat avec ACCF. Si, comme si, il y a la, ukaya, jusqu'à secrétaire wa Rotary Club, sur le président wa GC, sur le Michel. Et je suis Saïd, je suis hususwani ye ACCF. Harumwa ye bwana inu, hakari ndjao harumwa ye bwana hake. Harumwa ze axes ikao, yo intervenir, la prévention des maladies. Donc, wana ye bwana iyo, yeni kari wana ye bwana ya polio wataba. Donc, apvo, ndo ukaya, ngamshukurioni, ngamshukuri ma membres wa Rotary ikao, wo na sensibilité yahe cause inu, wakubali wontsi pia wa contribuer, ili mobiliser wandru, shika saidia ACCF wa bwana. Donc, ile ndo nakandza nambe, no remercier, remercier wa ma membres. Assalamu alaikum. Naona na applaudissez. Le 6 octobre, on organise une soirée gala, bénéfice ACCF. C'est ainsi que prend fin notre conférence de presse. Les journalistes vont passer aux interviews, d'abord avec les membres de l'ACCF et tout ce qu'ils veulent. Mais avant tout, permettez-moi de remercier les partenaires, nos partenaires de cette année, parce que sans eux, le combat ne peut pas continuer. Donc, je tenais à remercier le ministère de la Santé, l'Organisation mondiale de la Santé, l'hôpital El Maarouf qui nous suit, Anamev, Anaden, l'Agence nationale de développement du numérique. Et Anamev, c'est pour les évacuations sanitaires. Nous avons ici le centre d'imagerie de docteur Swamini, le Compass. Nous remercions ainsi notre docteur qui nous suit depuis en juin, docteur Abdelkader. Nous avons New Style qui nous suit, qui nous appuie beaucoup, beaucoup. Nous avons le Rotary Club de Moroni. Nous avons les boss des boss, l'hôtel Le Retaj. Nous avons l'Alliance française, la sécurité civile, COSEP, I2A, oui, Pharmacie des écoles, ICIA, Shawiri, AFG Bank, Fondation Ahmed Abdallah, PGDI et DIS et l'Exim Bank, ainsi que nos médecins gynécologues et les médecins généralistes qui nous suivent, hein, docteur Nailati, donc, docteur Snassuria, docteur Rahia, pardon, docteur Soumaïha, ainsi que les médecins généralistes qu'on n'arrête pas d'embêter tous les jours et toutes les nuits. Merci à tous. Et après les interviews, nous avons un cocktail juste à côté. On vous invite à prendre part. Et nous avons après aussi un cortège des Octobre Rose pour l'ouverture. Donc on va essayer de faire un petit cortège rien que pour appeler les gens à venir nous soutenir. Et n'oubliez pas de suivre sur nos réseaux sociaux. Le programme est là, ACCF Comores, vous pouvez nous retrouver et suivre pas à pas tout ce que nous faisons durant le mois d'octobre. Merci à tous et à très bientôt.